Nawr te, gan bod i'n wythnos genedlaethol y sglod, ni yma yn y gegin yn dathlu. Woo! Reit te, beth wyt ti'n mynd i Coginio ni heddi, Geth? Wejan Berffaith. Y Wejan Berffaith, fi yma'n barod? O, dwi'n gwybod dyna pam dwi'n gwneud Wejan Berffaith, mae gennym fi... Wejan? I Wejan? Reit. Ni mor ddoniol. Tatws trwy crwyn, dwi'n galw hyn. Reit. Ti'n galw nhw? Tatws pob? Tatws pob, oce. Dewis rhyw 3 tu ar un maint a rhoi nhw'n y popty ping am 10 munud. A popty beth? Popty ping. A mae eisiau rhaid chydig o dyllan fo ffordd yn nhw. Rhaid nhw'n popty ping am 10 munud. Wedyn beth ych chi'n cael ydy, ar ôl i torri nhw efo cyllall eitha miniog, neu maen nhw'n dod o'i gilydd, ydy Wejan Berffaith. Hyfryd. Reit, a mae hynna, dyn nhw'n mynd i popty fel la, dyn eisiau gwneud rhywbeth iddyn nhw. Bach o flas arno nhw, ie? Chydig o ddillad arno nhw, felly beth yw'n gwneud dillad, ie. Ewch chi'n ôl yn y hen, mae hyn yn gret. Ti'n gwybod enw hwn? Garlleg? Na'r peth. O, nadw. Oslo motor, ewch chi'n ôl o. Dyn nhw'n ddred, rhyw 5 pint. Am yno hwn, mae gen i fi garlleg cyfan, dim y clof, ond yr bulb cyfan. Ie. Reit, ac yma mae gen i chydig o lemon thyme, dwi'n rhoi hwn i mewn. A dwi'n rhaid... Hei, ti'n posh, Ie, wel posh. A dwi'n rhaid o'i gyd i mewn efo'i gilydd, lot o halen. A mae hwn fwy iachus na sglodion cyffredin, o di e? Ydy mae o, ond y problem ydy, mae pobl yn gwneud wedges adra, a maen nhw'n rhaid nhw syth yn y popty, torri tatan, syth yn y popty, maen cymryd awr a hanner, a maen nhw'n dod o'na, a maen nhw'n sych, a maen nhw'n galed. Y cyfrinach mawr yw i roi nhw'n y popty pink yn dechrau, ie? Dyna dwi'n neud, sy'n byd bod o hynna. Dwi'n rhoi chydig o olew o lewydd yn hwnna, a dwi'n mynd i just neud siŵr bod ni'n dorio reit lawr. Stwnsio fe mewn fel la. Ia, a beth ti'n cael ydy'r blas y thyme a'r garlleg efo'i gilydd. Reit, mae hynna'n ddigon. Wedyn mae lot o bobl yn mynd i fynd, o, mae hynna, mae'n iawn, mae'n rhaid... Dyna'n iawn. Wedyn, beth dwi'n gwneud ydy rhoi hwn dros o fo fel e. Marineiddio? Marineiddio. Os da chi eisiau bod yn posh, ac ydych chi'n digon amser, rhowch hwnna ffridge am ddiwrnod, neu awr a hanner, 2 awr, neu beth ydych chi eisiau. Ond os da chi dda fi, rhaid o syth yn y popty fel e. Dwi'n rhoi chydig o olew o lewydd arno fo, fel e. A mae hwn yn mynd i'r popty sydd yn fyma. A pwy fawr hir mae fe'n mynd mewn i'r popty am? Dwi'n rhoi hanner awr ar 2 gant iddo fo, oce? Jyst bod nhw'n brwno neis, ie? Dwi'n mynd i wneud dip sydyn, reit? Fyma mae gen i fi mayonnaise hanner fat, oce? Dwi'n mynd i rhoi... Hanner y sain? Ie, hanner y sain. Dwi'n mynd i rhoi 2 llwyad bwdin o hwnna mewn, a dwi'n mynd i rhoi hanner twb o hufen sydd wedi siro. Hwn sy'n mewn cheesecakes flavour. Oce. Mewn efo. Mewn efo. Reit, a hwn, y chives yma. Ond i'n sbio yma, chives, gennin syfu. Gennin syfu? Na ni wedi dysgu rhywbeth bore yma nawr. Reit, dwi'n mynd i roi digon o hyn i mewn. Hyfryd. A mae hwn yn cael ei gymysgu gyd gyda'i gilydd, na i ddechrau arni. A chydig o lemon i mewn ni. Cymysgu fo reit da. Bwch o lemon. I chdi, oce. Reit, y dip arall. A mae hwnna'n barod wedyn, o di? Yndi, mae hwnna'n barod. Y dip poeth, os gael dod draws ti. Nobyn bach o fenyn, dim ond y nobyn. I mewn â fo, oce. Sosban eitha boeth. Wel, dim rhy boeth, nid o'ch nosgu. Chydig o garlleg i mewn. Ia, wedi torri'n fan, ie? Wedi torri'n fan, oce. A beth dwi'n gwneud, ydy dwi'n mynd i roi 4 llwyad o'r saws pupur poeth mewn mewn. A wedyn dwi'n licio saws poeth. Mae fe bach yn dwy mi fi, sy'n fydda'n fi wedi. Ond os ys ti cyfuniad o'r un hyn a'r un na, falle bod yn berffaith. O, dwi wedi colli count rhan. Be ni ar? O, ti'n 3? 4. Oce. A troi hwn reit da, so bod o'n toddi. Oce. Rwy'n mynd i adael hwnna fanna. Reit, a dyma nhw wedi dod allan o popty. O, maen nhw'n barod. Fel gwyrth, maen nhw'n barod. Gen i ddil o asbestos, so dwi'n gallu handlo. O, maen nhw'n edrych yn hyfryd, Geth, mae'n rhaid fi weid. 2 fowlen. Ia. 1 i Wejan, 1 i fi. Sori, nes i'n golli hwnna. O'n i'n canolbwyntio ar y bowlen ni. Fel ti'n gweld, maen nhw wedi coginio neis, a mae gen ti'r darn o'r garlleg yma, a mae hein yn ffantastig. Dwi'n rhaid hein i mewn hefyd, achos maen nhw'n eitha neis. Alla i roi bach o'r dip? Cer amdani dros hwnna. Hyfryd. Oce. Amdani, fel Oce, a wedyn mae gennym ni'r dip poeth, a mae hwn yn boeth. Oce, mae hwn yn boeth. Wel, sy'n lot ar ôl i wneud nawr, heb blaen blasu nhw, se? O, mae eisiau blasu. A gan bo fi ma, well i fi wneud, y fe? Hyfryd, er i fi gael blas ar hyn o'r e. Dwi wedi gwneud yr un poeth. Mae'n hyfryd, mae'n rhaid fi weid. Nice. Mae'n rhaid ti.